Maluk haree-na'in televizaun GMN, no rona-na'in Rádiu FM Nasionál, mak ita-nia Jesus Kristu hadomi. Loron di'ak ba ita-boot sira, espera katak ita-boot sira ne'ebé asiste hela programa ida-ne'e, iha kondisaun ida ne'ebé ke saudavel. Ohin ita tama ba domingu tolu tempu Páskua nian. Tema ita-nian ba domingu tolu tempu Páskua nian, maka konvida ita-nia Jesus Kristu hela iha ita-nia fuan. Atu haklean kona-ba tema ida-ne'e, ha'u sei lori ita ba rona hamutuk Maromak nia liafuan ne'ebé sei haklaken hosi Evanjellu São Lucas, kapítulu 24, versíkulu 13 to'o 35. Iha tempu ne'ebá, Jesus nia eskolante na'in-rua la'o ba knua ida naran Emaús, besik kilómetru 12 hosi Jerusalém. Sira hateten hela kona-ba buat hirak ne'ebé mosu ona. Sei hateten hodi haksesuk hela, Jesus rasik besik bá hodi la'o ho sira. Maibé sira matan ladauk mós atu hatene Jesus. Nia husu ba sira: Imi hateten loos saida ba malu wainhira imi la'o? Sira hamriik hodi hakfodak tiha. Sira ida naran Kleofas simu dehan: Ó Jerusalém nia emar mesak de'it mak la hatene buat hirak ne'ebé mosu iha loron hirak ne'e? Jesus simu ba sira: Sá mak mosu? Sira simu teni: Buat sira ne'ebé kona-ba Jesus Nazaré. Nia profeta ida beran boot iha lian no hahalok iha Maromak no povu sira oin. Saserdote no na'i-ulun sira saran nia atu oho hodi hedi nia ba krús. Ami hein katak nia atu mai soi Israel. Maibé liu ona loron tolu mak buat hirak ne'e mosu. Feto balu husi ami mai halo hakfodak ami. Dadeer-saan de'it sira bá rate, sira la hetan Jesus nia isin. Sira mai dehan mós katak haree anju balu ne'ebé dehan katak Jesus moris. Ami-nia maluk balu mós bá to'o rate hodi hetan buat hotu hanesan feto sira haktuir. Maibé ami la haree nia. Jesus dehan ba sira: Imi ne'e ema beik no neon badak atu fiar lia profeta sira ne'ebé hanorin. Mesias sei la terus buat hirak ne'e hotu atu tama iha nia glória? Hafoin hahú ko'alia kona-ba Moisés no ba profeta sira seluk, hodi hanorin lia ne'ebé Eskritura haktuir ba nia. Besik ona knua ne'ebé sira bá, Jesus halo fodik la'o liu de'it. Maibé sira husu hodi dehan ba nia: Hela ona ho ami, basá loron monu ona, rai mós nakaran daudaun. Jesus tama atu hela ho sira. Hola tiha fatin iha meza ho sira, Jesus kaer paun, fó tiha bensaun, hafoin silu fahe ba sira. Iha oras ne'e sira matan nakloke hodi hatene Jesus. Maibé Jesus lakon tiha iha sira oin. Sira dehan ba malu: Ita la laran manas wainhira nia ko'alia tuir dalan hodi hanorin Eskritura? Sira hamriik kedas atu fila ba Jerusalém. Sira hetan sira na'in 11 hamutuk hela ho maluk seluk, hodi dehan ba sira: Tebes, Na'i moris hi'as duni no mosu ona ba Simão. Sira hahú haktuir buat hirak ne'ebé mosu iha dalan, hodi dehan mós oinsá Jesus loke sira-nia matan wainhira fahe paun. Maluk sira maka Na'i Jesus Kristu hadomi. Se Maromak ho ita, ita atu ta'uk tan sé? Esperiénsia apóstolu sira-nian, wainhira sira sei hamutuk ho Jesus Kristu, buat hotu la'o furak. Milagre oioin akontese. Ema matan-delek sira bele haree. Tilun-diuk sira bele rona. Ain aat sira bele la'o fila fali. Milagre oioin mosu iha ne'ebá. Ema ne'ebé hahán la iha, Jesus halo milagre, fó han ema rihun ba rihun. Sira ne'ebé la'o iha situasaun ne'ebé difisil, Jesus mosu buat hotu sai oin seluk. Sira ne'ebé iha situasaun ne'ebé difisil, iha laloran boot, Jesus mosu laloran sai hakmatek. Wainhira sira hamutuk ho Jesus Kristu, buat hotu sai oin seluk. Maibé wainhira ema kaer tiha Jesus Kristu, kondena nia. Ema akuza buat oioin ba Jesus Kristu. To'o lori nia, fó kastigu nia, to'o ikus mai ema hedi nia ba krús. Eskolante sira ida-idak halai namkari. Sira ida-idak buka dalan oinsá atu bele moris. Sira ida-idak buka dalan oinsá atu sees husi situasaun ne'ebé sira-nia mestre agora daudaun enfrenta. Tan ne'e buat ne'ebé ita haree ohin iha Evanjellu, eskolante sira komesa ida-idak la'o namkari. Sira halai la'o ida-idak ba ida-idak nia fatin hodi buka moris, asegura sira-nia moris. Tan ne'e ohin ita rona Evanjellu iha eskolante na'in-rua, sira sai hosi Jerusalém, sira bá sira-nia knua iha Emaús. Dehan katak sira la'o besik kilómetru 12, distánsia ida ne'ebé ke dook. Tanba saida mak sira hakarak la'o bá iha sira-nia knua? Tanba situasaun ne'ebé sira enfrenta iha momentu ne'ebá, sira-nia mestre, sira-nia liurai, ema hedi iha krús, no nia mate iha Jerusalém. Tanba akontesimentu ida-ne'e halo sira ida-idak buka dalan oinsá atu bele sai hosi situasaun ne'ebé sira iha. Tan ne'e sira na'in-rua la'o ba sira-nia knua, no iha dalan sira rua ko'alia ba malu kona-ba situasaun ne'ebé akontese iha Jerusalém. No buat ne'ebé furak ita haree iha ne'ebá, sira sei ko'alia kona-ba situasaun ne'ebé akontese iha ne'ebá, Jesus derrepente mosu iha sira-nia leet. Jesus ko'alia ho sira na'in-rua, imi na'in-rua ko'alia kona-ba saida iha dalan? Ida dehan, ita-boot kala ema foun ruma ne'ebé la hatene buat ne'ebé akontese iha Jerusalém? Jesus sei dehan tan, buat saida? Sira esplika kona-ba Jesus Nazaré. Hafoin Jesus, momentu ne'ebá, loke sira-nia hanoin, loke sira-nia matan, hodi esplika ba sira kona-ba Mesias nia moris iha mundu. Dehan, imi la hatene katak Mesias tenke hetan terus, depois atu tama iha glória? Diálogu ne'ebé sira na'in-tolu halo iha momentu ne'ebá, to'o ikus mai sira to'o iha sira-nia knua, dehan katak Jesus halo fodik atu liu de'it. Maibé sira dehan, keta di'ak liu ita-boot hela ona ho ami, tanba rai besik atu kalan ona. Wainhira Jesus Kristu hela ho sira iha momentu ne'ebá, buat ne'ebé sira la espera mosu iha ne'ebá. Sira sei han, Jesus silu fahe paun, fahe ba sira iha momentu ne'ebá, sira-nia matan nakloke, foin hatene katak ida-ne'e mak Jesus duni. Maibé wainhira sira atu hatene kle'an kona-ba Jesus Kristu, Jesus lakon tiha ona hosi sira-nia leet. Husi akontesimentu ida-ne'e, halo sira na'in-rua ne'ebé foufoun ta'uk, sai hosi Jerusalém ba sira-nia knua. Ikus mai sira na'in-rua brani fila fali ba Jerusalém. Sira fila atu halo saida? Fila atu haklaken ba eskolante sira seluk ne'ebé situasaun ta'uk, hodi dehan ba sira katak ita Na'i Jesus Kristu ne'ebé mate, nia moris hi'as duni. Nia hatudu nia an ba Simão Pedro. Nia hatudu nia an mós ba ami. No ami mak sasin. Saida mak sira esplika ba sira atu sira bele fiar? Dehan katak buat hotu ne'ebé nia halo ba sira iha momentu ne'ebá, halo sira fiar, maka fahe paun hodi fó ba sira. No milagre sira seluk ne'ebé Jesus hatudu iha momentu ne'ebá. Maluk sira mak Na'i Jesus Kristu hadomi, ho esperiénsia eskolante na'in-rua, konvida ita iha situasaun ne'ebé ita enfrenta agora. Hanesan sira na'in-rua konvida Jesus Kristu, hela iha Jesus Kristu, hela hamutuk ho sira iha momentu ne'ebá. Ita mós iha moris, buka hakaas-an atu konvida mós Jesus Kristu hela ho ita. Hanesan sira na'in-rua sai husi sira-nia knua, fila fali ba Jerusalém atu haklaken Jesus nia moris hi'as, ita mós iha moris, ita buka hakaas-an atu ita sai hosi ita ida-idak nia fatin, fó sasin kona-ba Kristu ne'ebé moris hi'as, fó sasin kona-ba Kristu ne'ebé oras ne'e moris hi'as iha ita ida-idak nia leet. Ita buka haka'as an iha moris, atu ita bele lee Bíblia, medita Bíblia, Maromak nia liafuan, Maromak nia palavra. Atu liafuan hirak-ne'e bele tama iha ita ida-idak nia fuan, tama iha ita ida-idak nia an. Haburas iha ita ida-idak nia moris, atu ita hotu liafuan sira-ne'e bele transforma ita, atu ita bele sai matadalan, bele sai wee-matan ida ne'ebé bele fó moris mós ba ema seluk. Segundu, iha situasaun ne'ebé ita enfrenta, dala ruma ita ta'uk. Situasaun ne'ebé ita hasoru, dala ruma ita nakdedar. Ita ta'uk ho ida-ne'e, ta'uk ho ida-ne'ebá. Maibé bainhira ita konvida Jesus Kristu atu hela ho ita, tama iha ita-nia fuan, hamutuk ho ita, situasaun saida de'it ne'ebé ita enfrenta, ita sei la ta'uk, tanba Jesus rasik mak sei rezolve. Ikusliu ita buka haka'as iha moris, atu ita ida-idak bele fó sasin di'ak liután kona-ba Kristu nia moris-hi'as iha ema seluk nia leet. Situasaun ne'ebé agora daudaun ita enfrenta, dala ruma halo ita ta'uk, halo ita pániku. Maibé oinsá atu ita tau fiar iha Maromak ida ne'ebé fó moris. Tau fiar iha Maromak ida ne'ebé fó moris mai ita ida-idak. Katak hamutuk ho Na'i Maromak, hamutuk ho Maromak, buat saida de'it ne'ebé mosu iha ita-nia leet, ita sei la ta'uk buat ida. Tan ne'e, ita reza atu ita ida-idak bele sai sasin Kristu nian iha situasaun hotu ne'ebé ita enfrenta. Ita reza mós ba ita-nia maluk sira seluk ne'ebé oras ne'e situasaun ne'ebé difisil, la iha dalan atu rezolve sira-nia problema. Ho ita-nia orasaun bele ajuda sira atu bele sai ema sasin-na'in ema seluk nia leet. Tan ne'e ita haka'as an atu ita hotu-hotu bele sai Maromak nia sasin-seluk hodi hatudu Maromak nia di'ak ba ita-nia maluk sira. Kristu ne'ebé moris-hi'as, Kristu ne'ebé manán buat hotu, sei lori mós bensaun mai ita ida-idak, ita-nia família, iha ita-nia situasaun oioin, no iha ne'ebé de'it ita iha ba, ohin, agora, no ba nafatin.